Hola amigos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Bueno, hoy vamos a hacer un video sobre cómo corto una navaja Victorinox. A esta altura del canal es como el que está viendo decir tantos videos y ahora ¿querés enseñar eso? Sí, es cierto, son muchos videos. Tampoco quiero enseñar, quiero mostrar qué tal me va. ¿Por qué? Porque las veces que intenté usar la sierra de la navaja Victorinox, no me sirvió, se me trababa y desistía. Nunca corté un palo con una navaja Victorinox. Hasta que un suscriptor me contactó y me enseñó un poco la técnica que pienso usar hoy. ¿Y qué navaja vamos a usar? Quiero usar la Ranger Grip. ¿Por qué? Una porque me encanta la navaja y otra porque me parece que las navajas de 111, 88 milímetros, que sea todo esto, 91, como que no le encuentro razón de ser para cortar un palito muy pequeño. Yo quiero cortar algo más largo. Así que la Ranger Grip, en este caso es la 57, que me parece preciosa. Tiene una sierra de 10 centímetros. Así que, bueno, vamos a la casa de mi hermana y vuelvo, hago la devolución y subo el video. Nos vemos en un ratito. Bueno amigos, ahora la idea es probar la sierra de la Victorinox Ranger Grip. En este caso es la 57. Yo nunca he podido aserrar bien con las sierras de ninguna Victorinox, pero la mayoría lo dice que sí. Entonces me parece que no es ni la sierra Victorinox ni otra cosa más que no sea yo. Así debo ser yo el que está haciéndolo mal. Así que ahora la probamos. A ver. Ahí se ve. ¿Dónde está? A ver, vamos a probar. Un tronco de unos 5 o 7 centímetros. Esta sierra corta por tracción, o sea, cuando vuelve la hoja.
Como digamos que esta sierra no es la que vas a llevar como sierra principal. Esto es en la coyuntura. Que no estés en el campamento, o se te rompió la hoja de la otra, o la perdiste o te la olvidaste. Lo estoy haciendo bien suave para que no se me trabe o se me trabe lo menos posible. Ya la tengo. Listo. Bien, sí pude. En situación puntual de que te falte una sierra para algo livianito, con esto lo puedes hacer. Bueno, vamos a casa que hacemos el análisis. Dale, nos vemos en un rato. Bueno, ya vimos cómo corta la navaja Victorinox. Me parece una herramienta útil. Eso sí se podría decir que podría ser para supervivencia. Yo no la llevaría nunca como herramienta de corte, como sierra única, porque limita mucho a palos finos y otras que se toman su tiempito. Pero sí me parece válida que si salís a caminar y no querés llevar la sierra, esto, te querés cortar un palo, te puede servir. Si la sierra se te rompe o la perdés, te puede servir. Si te la olvidaste, te puede servir. Y no es algo que ocupe mucho lugar. Que en mi caso puntual, yo la compré con funda, así que la puedo llevar hasta en el sitio. Y tiene una hoja de corte liso, está muy buena el cuchillito. Así que suscríbanse al canal, denle like, compartan, comenten, a ver qué hice bien, qué hice mal, qué les parece. Chao amigos.